Možno też w niższej szkole za serbskich studentów, albo też za Ukrajinach wiadomostników, którzy się za zarobistyku zajmowają czynić, a to oni potem wszyscy nikak weseli, gdyż se im wiece zmożniła, które się jak nędzachu kni, które nie sobie ze show upościwali, że są to potem to ja na swoją ruku woznu a tak dalej. Miach potem też jeszcze żadost, juno so wrócić do Łużycy, ale to by się potem poprawam posledni, albo tak rec, ta posledna możność, wopaczny czas, dokiż przyjdzie potem zmiana, a to by się potem kitro komplikowane, jeszcze się tu pojane powansy też zadomić.